Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spy Surf oynayacağız. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu videoyu bir arkadaşın isteği üzerine çekiyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar Spy Surf çok güzel bir oyun. Yani yeni yükledim diye böyle hareketler falan gösteriyor ama ben çok seviyorum. Hani iyi bir oyun. Böyle ne yapmam gerektiğini söylüyor. Şimdi böyle altına falan topluyorsunuz. Ben başladım. Burada harfler var. Evet. Trenler geliyor böyle. Evet, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve istek videolarınız için yorum yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yandım. İyi bir skor yaptım ama çok da iyi sayılmaz. Neyse. Devam edelim. Evet. Allah, yandı. Dokunmatik gitti. Neyse. Sonra da oynayacağım. Evet, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar Subway Surf'ı oynarken ses çıkmayabilir. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü bazen ses çıkmıyor oyunlarda. Evet. Yüksek bir skor yapmayı planlıyorum. Böyle yerlerde çok. Evet, devam edelim. Allah, yandı. Nasıl yandı? Aa, ben kutuya hangi ara aldım görmedim. Bakalım ne çıktı? Aa, para. Double up. Ya reklam. Reklam çıkıyor arada. Neyse, izlemiş oluruz. Canım sıkılmış. Arkadaşlar kusura bakmayın gerçekten. Tamam, bitti. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve istek videolarınız üzere abone olmayı, istek videolarınız için kusura bakmayın, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.